Pini ke ni 32 anlo kachesong ke, lapen keng pen kedamlok ke ni 17 kecheng arni lo. Lasi non kepaleji abang ke lake Ulukunchi, Ulukunchi pen Mukundur an damlang, Mukundur pen chevangthusi dak Ulukunchi si neli bohapo. Non nelitum ke Belangso pen vangbom non dak Umpanai anlo. Lasi akachesong lapen akemang ke lake hanang kecheng pen kopima kaningje, kopima kemang, kopima kar-i, kopima kaningri, laso ateng si dothotlo. Chojeng batjir ta kachelar pu ke avelo. Lasi council kachari anghoi along kangni phrong atum aphan sitame ethevet alamthe si pini tame chesonglo, la voter list along pen konat aso keche kebe aso amen si kangthanji ma, matangte kachesong atum aphan apran si ke-enji ma, lake alanglitum arideng si dolo. Sitame chethe dotik abang laso kachesong abang lake ingtontelo. Lasi non nelitum dak Umpanai anlo, lasi tovar along chetongdunji ning kehang rat chingki chethandunji, hirjume nangpajirdunji rat do-an aphan sitame pachinilo, non nelitum dak Umpanai anlo, ningve ke Ulukunchi si bohapo.